АллахӀа хоастам ба, цу АллахӀа хам бу вай, ونثني عليه الخير كله, цу АллахӀа тӀехьа хоза, дика мел долаш долаш дола хӀама хоастаду вай. ونصلي ونسلم على حبيبه محمد, салот, салам дул вай Дала шийна дукха везаш вайтача Мухьаммада тӀехьа, أفضل الحامدين والشاكرين, Далла хоастам бечарех а, Далла хам бечарех а эггара везагӀа вола, وعلى آله وصحبه, цун дезалашта а, цун новкъосташта тӀехьа а, الطيبين والطاهرين, Дала цӀенбаь, безбаь бола. والتابعين على نهجهم, цар наькъа тӀехьа, царна тӀехбарзаш дӀабаха болча наха, إلى يوم الدين, къематди даллалца. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой. Таханара вай къамаьл Далла хам бар, Далла хоастам бар мел деза да, из хила дезаш хилар дувцаш хургда вай. قال تعالى, Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: لئن شكرتم, нагахьа санна оаш хам бой, аз деннача дикаца оаш доккхал дой, لأزيدنكم, аз совдахарне совдоахаргда-м шо, ولئن كفرتم, нагахьа санна са ниӀмата оаш хам ца а беш, са ниӀматаца оаш керастал дой, إن عذابي, са Ӏазап, لشديد, чӀоагӀа-м шоана, йоах Дала. ТӀаккха цхьаькханахьа йоах Дала: ما يفعل الله بعذابكم, Дала шоана Ӏазап лургдац, إن شكرتم, нагахьа санна оаш хам бой, وآمنتم, оаш иман дуле. Цхьаькханахьа йоах Дала Къуръан чу: إن الله لا يغير ما بقوم, АллахӀо ший лаьшта даь долаш дола дика хувцац, حتى يغيروا ما بأنفسهم, шоай дегӀамашкахь долаш дола хӀама цар хувццалца. Уж Далла мутӀахьа мел болча хана Дала дикашка совбоахаргба уж, Далла Ӏаса бовларгахьа уж чубаьнначул тӀехьагӀа Дала ший даь долаш дола дика дӀадоаккхаргда аьнна маӀан да цун. وقال أيضا, иштта йоах Дала цхьаькханахьа: وقليل من عبادي الشكور, са лаьшта юкъера чӀоагӀа хам беш бараш, дукха хам беш бараш кӀезига ба, йоах Дала. Цхьаькханахьа йоах Дала Къуръан чу: فاذكروني, со хьоахаве оаш, أذكركم, аз хьоахадергда шо. واشكروا لي, сона хам бе, ولا تكفروني, са ниӀмата керастал ма де, йоах Дала, са ниӀмата хам ца беш ма дита. عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара дийцад, Даьла салам хилда цунна, أنه قال, аьннад цо: ينادى يوم القيامة, къематдийнахьа Даьла оагӀорахьара кхайкар доагӀаргда: ليقم الحمادون, Далла дукха хоастам баьраш хьагӀовтталба, аьнна, кхайкаргва. فتقوم زمرة, цхьа тоаба гӀоттаргья, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, فينصب لهم لواء, Дала цхьа байракх йохаргья царна, из байракх йолаш, فيدخلون الجنة, ялсмале чугӀоргба уж. ТӀаккха قيل, хаьттар пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: ومن الحمادون, я РасулаллахӀ, малаш ба уж Далла дукха хоастам баьраш? قال, аьннад цо: الذين, уж бар уж, يشكرون الله تعالى, лакхе волча АллахӀа хам баьраш, على كل حال, масса долча хьала тӀа. Къел йолча хана, таро йолча хана, могаш болча хана а, могаш боацача хана, масса долча хьалашкахьа Далла хам баьраш ба уж. وروى مسلم, имам Муслима дийцад, رحمه الله تعالى، في صحيحه من حديث صهيب رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Сухьайб цӀерагӀа ше дийцача хьадисагахьа, أن رسول الله, Даьла Элча хилар дийцад Сухьайба, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал хилда Даьла Элчанна, قال, аьлар цо: عجبا لأمر المؤمن, иман долча сага балха тамаш я-кх аз чӀоагӀа. إن أمره كله خير, иман долча сага берригаш болх дика ба-кх. وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن, Дала иман дилла воацача сага, цхьан сага даь а дац-кх из дика. إن أصابته سراء, из гӀадвугаш цунга таро яле а, паргӀато яле а, цун кхы хулаш долаш дола хӀама цунга кхаьчача, شكر, хам бу цо, فكان خيرا له, из диканна хул цунна. وإن أصابته ضراء, цунна халахетар хулаш, цунна зе хулаш долаш дола хӀама цунга кхаьчача, صبر, сатох цо, فكان خيرا له, из а дикагӀа хул цунна, аьннад цо. ТӀаккха ولما نزل في الكنوز ما نزل, рузкъаш, ганзаш гулъяргахьа Къуръан аяташ даьхкача хана, из мо могадеш, цунгахьа дола Ӏазап дувцаш, قال عمر, аьлар, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: أي المال نتخذ يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, нагахьа санна дошо, дото, рузкъаш гулде йиш еце, малагӀа рузкъ гулдергда оаха, малагӀа рузкъ лаьцаш бакъахьа да оаха, аьнна. فقال عليه الصلاة والسلام, пайхамара аьлар: ليتخذ أحدكم لسانا ذاكرا, шоллагӀча саго Даьла дукха хьоахавеш, мотт лоацалба шийна, وقلبا شاكرا, Далла хам беш дог лоацалда цо шийна, وزوجة مؤمنة, иман дилла йолаш йола фусам-нана лоацалда цо шийна, تعينه, цунна гӀо дергдола, على آخرته, цун къематден белхаш тӀа. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبكي في تهجده. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цхьан бийсан тахӀаджуд ламаза этта, бийсан юхагӀаттар Ӏийкъе ламазага этта, велхаш хиннав. فقالت عائشة رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, фусам-нана Ӏайшата аьлар йоах: ما يبكيك يا رسول الله, хӀай Даьла элча, сенна велх хьо? وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Дала Ӏа мел дергдолчоа а, Ӏа мел даьчоа а гешт ма даьдий хьона, Дала Къуръан чу кхаъ ма баьккхабий хьога. فقال, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: أفلا أكون عبدا شكورا؟ Ай, Дала сайна иззал хам баьчул тӀехьагӀа, Дала сайна иззал дика даьчул тӀехьагӀа, цу АллахӀа хам беш со Даьла лай хила мегац со, аьнна, аьлар цо. وقال أيضا, иштта аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: للطاعم الشاكر, Далла хам беш, хӀама дуаш, марха ца кхоабаш Ӏийна сага, منزلة الصائم الصابر, са а тохаш марха кхоабаш долчоа дарж да цун, عند الله تعالى, лакхе волча АллахӀа гарга цо хам беш хилара. Цо Даьлагара из дика долга мукъарло дара а, цо цунца доккхал дара а. ТӀаккха, ثم, цул тӀехьагӀа, الشكر, Далла хам бар, له, цун, ثلاثة أركان, кхо болх ба, кхо рукн я цун. لا يصح إلا بها, уж кхо болх ца хилча, Далла хам бар хьахургдоацаш. الأول, хьалхара болх, أن يشهد بقلبه بنسبة النعمة إلى المنعم الحق. Эггара хьалхардар фуд аьлча, дегаца тийша хила веза из, шийга кхоачаш долаш дола дика АллахӀагара долга. مع المحبة والخضوع له, Дала шийна из дика даларца из АллахӀ везаш а, цунна хьасталуш а хилар. Хьалхара рукн из я цун. قال تعالى, Дала аьннад: وما بكم من نعمة, шуга кхоачаш долаш дола ниӀмат, فمن الله, АллахӀера да из. الثاني, шоллагӀа болаш бола болх, أن يثني على الله بلسانه, меттаца АллахӀа хам бе беза цо, ший хам беш хилар гучадаккха деза цо хоастам барца. وينسب الفضل لله وحده, шийна даь долаш дола дика АллахӀагара долга тешаш, АллахӀага дала деза цо из, ويتبرأ من حوله وقوته, ший мекарлонах а, ший низах а, ший хьинарах а ӀацӀенвала веза. Са хьинарца дац ер, Дала денна дар, Далла хам бу аз, аьнна, ала деза цо меттаца. قال تعالى, Дала аьннад пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: وأما بنعمة ربك, Ӏа хьайна Дала даь долаш дола дика, فحدث, нахага дувца а дувцаш хестаде из, аьннад цо. الثالث, кхоалагӀа болаш бола болх, أن يستعمل النعمة ويسخرها في طاعة الله, Дала шийна даь долаш дола дика, из Дала шийна даьлга харал совгӀа, из ниӀмат Даьла раьза волча наькъа тӀа дӀадахийта деза цо из. ولا يستعملها في سخط الله, Даьла эгӀазгӀоргвола наькъашка дахийта йиш яц цо из. والشكر, из хам бар яхар, سبب عظيم, доккха бахьан да из, لثبوت النعم, Дала деш долаш дола ниӀматаш Дала тӀасовцадара а, дӀа ца дахара а, وزيادتها, Дала уж ниӀматаш совдахара а, كما قال تعالى, Дала аларах тара: لئن شكرتم, аз сай возаленах дув ма буъ, оаш хам бой нагахьа санна, لأزيدنكم, совдоаккхаргда шо, совдоахаргда-кх аз. وقال عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى, Дала къахетам болба, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза аьннад: قيدوا نعم الله بشكر الله. Дала шоашта даь долаш дола дикаш дӀакарардовргдоацаш, Далла хам барца баргаллаш тохалуш царна, аькха карара эккхаш санна, дӀакарара эккха тарлуш да шоана из. Аькханна баргал тохаш санна, Даьла ниӀматашта баргал тохалуш, цун баргал, цун тохаш йолаш йола баргал Далла хоастам бар, Далла хам бар да шоана. وينبغي للمسلم, тӀаккха бусалба сага тоам ба, أن يتفكر دائما, даим цо уйла е аьнна, في كثرة النعم التي لا يستطيع أن يحصيها, ше сайре вӀаштӀехьдаргдоацаш, Дала шийна лоаттадеш долаш дола доккхий дикашкахьа. إذ كل نعمة, хӀана аьлча хӀара ниӀмат, يتولد منها نعم كثيرة, дуккха ниӀматаш цу цхьан ниӀматах хьадоалаш, иштта дӀа-хьа даржаш дӀадохаш ниӀматаш. قال تعالى, Дала йоах: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. АллахӀа ниӀмат шо дагарде отте, из дагарделургдац шоана, цун сайре лургьяц шоана. إن الله, из АллахӀ, لغفور رحيم, боккъала ший лаьшца къахетаме а ва-кх из, царна гешт деш ва-кх из. ТӀаккха Даьла ниӀматаш дукха да сайре варгвоацаш. ومن أعظم النعم, эггара доккхагӀа долаш дола ниӀмат, نعمة الإيمان والإسلام, Дала ше вовзийташ, ше цаӀ вайташ, ший лаьшта денна долаш дола иман, ислам яхаш долаш дола дин да, цунца цу ший лаьшта Дала даь долаш дола дика да-кх. قال رسول الله, Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: إذا اجتمع أهل النار في النار ومن شاء معهم من أهل القبلة. Кхоана къематдийнахьа кераста нах жожагӀате бахача, царца цхьана дунен чу Ӏаса бийна болаш бола, иман дилла болаш бола нах а цу жожагӀате нийсбелча, قال الكفار للمسلمين, кераста наха бусалба нахага хоаттаргда: ألم تكونوا مسلمين, ай, шо бусалба хиннадецарий, аьнна. قالوا, аргда цар, بلى, хиннадар. فيقولون, аргда кераста наха тӀаккха: ما أغنى عنكم إسلامكم إذ أنتم معنا في النار. ТӀаккха бусалба ди тӀаийца болашехь, бусалба хинна долашехь, тахан шо тхоца дале нагахьа санна, цхьаккха пайда бензар шоана цу исламо, аьнна. فيقولون, тӀаккха аргда бусалба наха: كانت لنا ذنوب, дунен чу долча хана иман дилла хинна дале а, къинош даьдар оаха. فأخذنا بها, из бахьан долаш Дала жожагӀате даьхкад тхо, аьнна. فيسمع الله عز وجل ما قالوا, цар дӀа-хьа даь долаш дола къамаьл АллахӀа хозаргда. فيأمر, амар дергда Дала цига, بإخراج من كان في النار من أهل القبلة. Ше цаӀ ваь, шийна Ӏаса бийна, цу жожагӀате баха мел болаш болаш бола нах, мискъал зарратал дег чухьа иман долаш болаш бола нах ялсмалера хьаарабахарца Дала малейкашка амар дергда. فيخرجون, иман дилла нах жожагӀатера хьаарабаьха ялсмале бохийтаргба. وإذا رأى ذلك الكفار, из болх кераста наха бӀаргабайча, قالوا, аргда-кх цига кераста наха: يا ليتنا كنا مسلمين, хӀай бусалба хинна далар-кх тхо. ХӀай бусалба хинна далар-кх вай, فنخرج كما أخرجوا, уж бусалба нах арабахарах тарра арадоахаргдар-кх вай, аьнна. ТӀаккха доккха ниӀмат да из, иман, ислам яхар. ثم, цул тӀехьагӀа, قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара из къамаьл дича Ӏодийшар Даьла дош: ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Кераста нах кхоана къематдийнахьа дуккхаза сатувсаргда-кх бусалба хинна балар шоаш яхаш. وروى مسلم, Муслима дийцад, في الصحيح, сахьихь долча хьадисага, عن صهيب, Сухьайба цӀерагӀа, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьннад цо: قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله تعالى, Даьла Элчано цхьан дийнахьа, Даьла салам хилда Даьла Элчанна, Даьла дош дийшар: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Дика даь болча наха кхоана къематдийнахьа эггара хозагӀа бола бекхам хургба, цул совгӀа Дала кийчдаь цхьаькха дика да царна, яхаш дола Къуръан аят дийшар цо. قال, аьлар тӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цу аята тафсир деш: إذا دخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار. Ялсмале болхараш ялсмале бахача, жожагӀате болхараш жожагӀате бахача, نادى مناد, Даьла оагӀорахьара кхайкар доагӀаргда: يا أهل الجنة, хӀай ялсмала ахӀлой, إن لكم عند الله موعدا, АллахӀа яь цхьа чӀоагӀале яр шуга, يريد أن ينجزكموه, АллахӀ из чӀоагӀале шоана кхоачашъе, чакхъяккха ловш ва, аьнна. ТӀаккха قالوا, аргда ялсмале бахача наха: ما هذا الموعد؟ Фу чӀоагӀале я из? ألم يثقل موازيننا؟ Ай, укхул доккха фу дика дергда тхона Дала? Тха мизанаш дезадензарий Дала, тха Ӏамалаш езадензарий Дала? ويبيض وجوهنا, тха йоалхьамаш кӀай ма яйий цу Веза хинна волча Дала? ويدخلنا الجنة, Дала ялсмале ма дахийтадий тхо? ويجرنا من النار, Дала жожагӀатенга кӀалхара ма даьхадий тхо? Цул доккха кхы фу дика дергда хьогӀ тхона Дала, аьнна, цар аьлча, قال, пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: فيرفع الحجاب, Веза хинна волча Дала цига шийнеи ший лаьшта юкъера пордув дӀаайъергья, وينظرون إلى وجه الله عز وجل, Веза-Воккха хинна волча Даьла юхье хьовзаргба уж. فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إليها, дунен чухь а, цу къематден чухь а, цул царна дукхагӀа дезаш, цул чул царна хозагӀа хеташ цхьа дика денна хургдац царна. كما قال تعالى, Дала аларах тара Къуръан чухь: وجوه يومئذ ناضرة, цхьайола йоалхьамаш цу дийнахьа лепаш хургья, إلى ربها ناظرة, шоаш кхеллача шоай Далла бӀарахьежаш лепаш хургья уж, йоах Дала. ТӀаккха: ومن أعظم نعم الله تعالى, Даьла доккхагӀа долча дикашта юкъера дика да, إرساله تعالى حبيبه المصطفى إلى هذه الأمة الإسلامية, Веза хинна волча Дала укх умматага шийна дукха везаш вола пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дин кхайкаде аьнна вайтар. وجعلها خير الأمم, ер уммат эггара дикагӀа долаш дола уммат Дала дар. ورفع الحرج والشدائد عنهم, хьалха дӀадаха умматашкахь хинна йолаш халонаш а, царна хинна йолаш готтонаш а, хала Ӏибадаташ а Дала укх уммата тӀера дӀаайдар. قال تعالى, Дала йоах Къуръан чухь, ший даь долаш дола дика хоастадеш: لقد من الله على المؤمنين, Веза хинна волча Дала иман долча наха тӀехьа дика ма даьдар. إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم, цар дегӀамашхара волаш, цар къамагӀара волаш элча царга вахийтача хана. يتلو عليهم آياته, цу Даьла аяташ царна тӀа Ӏодешаш, ويزكيهم, уж даькъала беш, ويعلمهم الكتاب والحكمة, Даьла Къуръан, хьаькъали, хьикмати мел долаш дола хӀама, суннат царна Ӏомадеш, царна хьехаш. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Дала из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, вайта а вайта, Дала уж нийсбаллалца белггала тилларгахьа ма бар уж, йоах Дала. وقال تعالى, Дала цхьаькханахьа йоах: كنتم خير أمة أخرجت للناس. Лаьттан букъа тӀа Дала гуш мел даьккха умматашта юкъера эггара дикагӀа уммат хиннадар шо, хӀай Мухьаммад, уммат. Даьла Ӏилмагахьа аьнна маӀан да цун. Адама дайна деце, АллахӀа ховш, Ӏазале денз, эггара дикагӀа долаш дола уммат долаш сацад шо, تأمرون بالمعروف, дикача хӀамаца оаш амар деш, وتنهون عن المنكر, воча хӀамах оаш нахьи деш, وتؤمنون بالله, АллахӀаца иман дуллаш, эггара дикагӀа долаш дола уммат да шо. روى البخاري, Бухарес дийцад, رحمه الله تعالى، في صحيحه عن ابن عمر رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва Ибн Ӏумара цӀерагӀа, ший сахьихь долаш дийцача хьадисагахь, أن رسول الله, Даьла Элча хилар, صلى الله عليه وسلم، قال, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: إنما مثلكم واليهود والنصارى, шунеи шул хьалха дӀабахача жугтий, эрмалойи куц мишта да хой шоана? كرجل, цхьан къонахчун куцах тара да-кх. استعمل عمالا, цхьан къонахчо шийна болх бе аьнна болхлой оттабир. فقال, аьлар цо царца мах беш: من يعمل لي إلى نصف النهار على قيراط، قيراط, Ӏуйрийна денз делкъа хиллалца сона болх бергбар малув, цунна цхьа къират ахча лургда аз. Къират яхар Ӏарбий ахча да из. فعملت اليهود على قيراط, цу маьхана тӀехьа жугташа цхьа къиратана тӀехьа куц доаллаш, йоах из пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏамал йир жугташа. ثم, цул тӀехьагӀа, عملت النصارى على قيراط، قيراط, цул тӀехьагӀа насараша иштта ах денна цу маьха Ӏамал йир. ثم, цул тӀехьагӀа, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: أنتم الذين تعملون من صلاة العصر إلى مغارب الشمس على قيراطين، قيراطين. Цул тӀехьагӀа оаш еш йола Ӏамал мел кӀезига я аьлча, Дала шоана цунна духьал луш бола маьл мел дукха ба аьлча, малхбуза ламаза ханагара денз дӀадоладенна, маьркӀажа ламаза ханага кхаччалца оаш болх бича, из тхьовра дийца долаш дола къират, ши къират шоана дала далча, мишта хургдар? Цу тайпара Дала оаш кӀезига яьча Ӏамала тӀа иззал дукха маьл лургба-кх шоана. فغضبت اليهود والنصارى, жугтии эрмалойи из бахьан долаш бусалба наха эгӀазбахаб, из бахьан долаш цар бусалба нахаца йолаш йола хьакъ. وقالوا, аьлар цар: نحن أكثر عملا وأقل عطاء, оаха хьабаь болх дукха ма барий, тхона цунна духьал хьалуш болаш бола мах кӀезига ма бий, аьнна. قال, Дала аьлар цига тӀаккха: هل ظلمتكم من حقكم شيئا؟ Оаш даьча хӀаманагара, шоана дӀадоагӀача хӀаманагара хӀама эшадаьдий аз шоана? قالوا, аьлар цар: لا, эшадаьдац, аьнна. فذلك, из, فضلي, са камаьршо я, цу бусалба наха аз луш яр сай камаьршо я, йоах Дала. Аз царна сов беш болаш бола къахетам ба из, أوتيه من أشاء, сай лайначоа лу аз. Шоана оаш баьча балхан шун къахьегарга хьежжа, доагӀаш дар эша ца деш дӀаденнад аз, а ераш сайна дукха безаш хилара ахана сов камаьршо я аз, йоах Дала. اختص النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар къаьстав, вай пайхамар хьабелгалваьннав хьалха дӀабаха пайхамарашта юкъера, بأن أمته, цун уммат хиларца, أول من تنشق عنهم الأرض من الأمم, кхоана къематдийнахьа эггара хьалха лаьтта тӀера дӀа а даьнна, махьшаре хьагӀовтта дезар пайхамара уммат да, Даьла салам хилда цунна. ويأتون يوم القيامة غرا محجلين, кхоана къематдийнахьа йовхьамаш а, маьженаш а лепаш боагӀаргба уж, من آثار الوضوء, дунен чухь цар ламаз ийдеш, шоай маьженаш йилла хилара. ويكونون في الموقف على كوم عال, махьшаре из уммат дӀаоттадаь латтача хана айеннача метте тӀехьа латтаргда цар, айеннача метте хургда цар латтар. وبهم نوران كالأنبياء, Дала пайхамарашта денна санна ши нур денна хургда цу уммата. وليس لغيرهم إلا نور واحد. А из боацача наха кхыдола умматашта цхьа нур мара лургдац Дала. وسيماهم في وجوههم من أثر السجود, тахан дунен чу болча хана цар даьча сужданеи лар кхоана къематдийнахьа йовхьамашта тӀехьа хьагуш хургья цар. وتسعى ذريتهم بين أيديهم. Уж дӀаболхача хана цар тӀехье Веза хинна волча Дала царех дӀа а теха, царна хьалха ялсмале дӀачугӀоргья. ويؤتون كتبهم بأيمانهم, Дала цар тептараш аьтта оагӀонашкахьа вола хьалургда. ويمرون على الصراط كالبرق الخاطف, сирата тӀехьа бовргба уж тӀоасагара хьисапе. ويشفع محسنهم لمسيئهم, дикагӀчо вочоа шафаӀат деш, Веза хинна волча Дала вовший шафаӀат дайтаргда царга. وعجل عذابها في الدنيا والبرزخ. Цар дунен чухь деча къиношта доагӀаш дола Ӏазап Веза хинна волча Дала дунен чухьеи, каша лахьти чухьеи чехкадаь дӀалу царна, لتوافي القيامة ممحصة, кхоана къематдийнахьа из уммат цӀена долаш, къинойх цӀена долаш, Далла духьал гӀоргдолаш. وتدخل قبورها, кашамашка чуболхача хана, уж дӀакхалхача хана дӀакхалх уж, кашамашка чуболх уж, بالذنوب, доккхий къиношца. وتخرج, кашамашкара арабовргба уж махьшаре гӀовтта беча хана Дала, بلا ذنوب, вӀалла къа доацаш. تمحص عنها, уж къинош дӀадоахаргда царна тӀера Веза хинна волча Дала, باستغفار المؤمنين لها, иман долча наха Даьлагара царна гешт дар дехарца. ولها ما سعت وما سعي لها. Укх пайхамара уммата, Даьла салам хилда цунна, шоаш цар хьаяь Ӏамал хургья, цар дезалаш, цар гаргарча наха царна лаьрхӀа хьаяь йолаш йола Ӏамал хургья. Масала, саг венначул тӀехьагӀа цунна тӀехьа, цунна тӀера хьажол дича хьажол дӀакхоачашда, цунна тӀера сагӀа далча сагӀа дӀакхоачашда, цунна дуӀа дарца дуӀа дӀакхоачашда, цунна тӀера марха кхабарца марха дӀакхоачашда. وليس لمن قبلهم إلا ما سعى, хьалха дӀадаха умматашта шоаш хьадаьр мара кхычо даьр Веза хинна волча Дала денна дац. ويقضى لهم قبل الخلائق, массадола халкъашта хьалха Веза хинна волча Дала царна юкъе кхел яь, Веза хинна волча Дала ялсмале бохийтаргба уж. وهم أثقل الناس ميزانا, мизан-таразгахь эггара езагӀа Ӏамалаш яраш хургба уж. ويشهدون على الناس أن رسلهم بلغتهم, кхоана къематдийнахьа Веза хинна волча Дала хьалха дӀабаха пайхамарашта, элчанашта тӀехьа тешал оттабергба уж. Веза хинна волча Дала умматашка хоаттаргда йоах, хьалха дӀадаха умматашка: фу дир шоана? Шуга элчаний баьхкабар аз. Цу элчанаша дӀакхоачашдирий шуга со цаӀ хилар? Са бусалба дин дӀакхоачашдирий шуга, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа цу умматаша харцонаш ювцаргья йоах. Кхоачашдаьдац, хӀай Веза хинна волча Дала. ХӀай Веза хинна вола Даьла, хьо цаӀ вале цар хьааьнна даларе, оаха иман дилла хургдар, аьнна, цу умматаша цу шоашка баьхкача пайхамарашта тийшаболх баьчул тӀехьагӀа Дала аргда йоах цу пайхамарашка: укх умматаша хьахаю, инкарло ю оаш даӀват даь хиларна тӀехьа. Тешал отта саг вий шоана аьлча, ва, хӀай Веза хинна вола Даьла, тӀехьарча замангахь Ӏа вайтача Мухьаммад пайхамара умматага, صلى الله عليه وسلم, Къуръан дайтадар Ӏа, цу чухь оаха ахарга дӀааьннар, ахар тхога хьааьннар, ахар керастал даь хилар, оаха ахарна даӀват даь хилар, цу Къуръан чухь дийцадар Ӏа цу умматага, цу уммато тешал дергдар тхона, аьнна, цу пайхамараша аьлча, Веза хинна волча Дала пайхамара уммат тӀа а доаладаь, صلى الله عليه وسلم, царга тешал дайта, уж пайхамараш цу метташка бакъбергба йоах. ويعطى كل منهم يهوديا أو نصرانيا, кхоана къематдийнахьа пайхамара умматах волча сага, хӀара сага, е жугти, е эрмало хьалургва, فيقال له, аргда цунга: يا مسلم, хӀай бусалба саг, هذا فداؤك من النار, жожагӀатенах хьо кӀалхарвоаккхаш, Ӏа хьайна когаметта дӀачувала везаш вола саг ва ер, аьнна. ويدخلون الجنة, ялсмале чугӀоргба уж, قبل سائر الأمم, кхыдола умматаш цу чухь чудахалехь. ويدخل منهم الجنة, царна юкъера ялсмале чуваха везаш ва, سبعون ألفا بغير حساب, 70 эзар саг цхьаккха барт хоаттам боацаш. وأهل الجنة, ялсмале баха нах, 120 صفا, 120 мух хургба уж, سائر الأمم 40, хьалха дӀа мел даха долаш дола умматаш 40 мух мара хургбац, وهذه الأمة, ер пайхамара уммат, Даьла салам хилда цунна, 80, 80 мух хургба. وينجلي الله لهم, Веза хинна вола Даьла гучаваргва царна, Дала ше бӀаргавайтаргва царна, فيرونه, из АллахӀ бӀаргагургва царна, ويسجدون له, цу АллахӀа сужда дергда цар. ТӀаккха пайхамара умматах хилар, Даьла салам хилда цунна, доккха ниӀмат да из, хам бе безаш. ومن كمال شكر الله, Далла хам барах лоархӀаш да-кх, شكر المخلوق إذا أسدى نعمة لغيره. Цхьан саго кхыволча сага дика даьчул тӀехьагӀа, кхыволча сага дика даран, дика деш вар-м хьакъикъатага АллахӀ ма вий, хӀаьта Дала из бахьан оттадаь, цу сагага гӀолла, цу сагага дика кхоачадаьчул тӀехьагӀа, цу саго цу шийна дика даьча сага хам бар, цунна баркал алар, шийна даь долаш дола дика цунна хар а, из а Далла хам барах да. فيشكره, цунна хам бе беза цо, لقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дош бахьан долаш: لا يشكر الله, АллахӀа хам беш хургвац, من لا يشكر الناس, наха хам ца беш волаш вола саг. Наха шийна даьча диканна хам беш воацаш волаш вола саг, Дала шийна даьча диканна хам беш вац, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ومن أعظم المخلوقين الذين يسدى لهم الشكر. Дала кхелла халкъашта юкъера эггара чӀоагӀагӀа Ӏа хам бе безараш الوالدان, хьа да-нана да. قال تعالى, Дала йоах: ووصينا الإنسان بوالديه, адамага васкет даьд оаха даьца-наьнаца дика хила аьнна. حملته أمه وهنا على وهن, нанас кийрахь лелавир из дунен чу валлалца, денгара ди массаза дала эшалуш, кӀалйисуш. وفصاله في عامين, цул тӀехьагӀа, дунен чу ваьккхачул тӀехьагӀа, шин шера накха хьийкхар цо цун, шу шу даьнначул тӀехьагӀа нахах ваьккхар цо из. أن اشكر لي ولوالديك, сона хам бе, йоах Веза хинна волча Дала, хьай даьна-нанна хам бе, إلي المصير, тӀеххьара шун дерза моттиг сога я, йоах Веза хинна волча Дала. قال سفيان بن عيينة аьннад, رحمه الله تعالى, имам ШафиӀийчун шайх ва ер: من صلى الصلوات الخمس, пхи ламаз даь саг, فقد شكر الله, Далла хам баь ва из. ومن دعا لوالديه, ший даьна-нанна дуӀа даь волча ва саг, في أدبار الصلوات, ламазашта тӀехьа, فقد شكرهما, даьна-нанна хам баь саг ва из. ТӀаккха وذلك, из даь-наьна хьакъ иззал чӀоагӀа хилар, царна хам бе безаш хилар, لعظيم حقهما, цар хьакъ сов доккха хилара да-кх, بما بذلاه من الإحسان والعناء وتحملهما المشاق الكثيرة في سبيل تربية الولد. Цар ер дезалхо дунен чу ваьннача хана денз царна, из дезалхо хьакхевеш, цар лайна йолаш йола халонаш бахьан долаш, цар из хьакхевеш, дӀабахийта болаш бола шоай низ бахьан долаш, шоай таро бахьан долаш. أما الوالدة, а нана-м, فقد حملتك في بطنها, ший кийрахь лелаваьв хьо нанас, تسعة أشهر, ийс бетта. تزيدها بنموك, хьо цун кийрахь денгара ди массаза дола хьавоаккха хиларца, из хьай нана сов йоаккхар Ӏа, ضعفا على ضعف, дегӀ эшадаларгахь. وهي, из-м иштта а, الضعيفة الجسم الواهنة القوة, низ а, дегӀ а ийша яр. ثم, цул тӀехьагӀа, أخرجتك, хьо дунен чу ваьккхар цо, فيئست في خروجك من حياتها, хьо веча хана, хьо дунен чу воаккхача хана, дуненах дог дилладар цо. Дуненца Ӏадика йийцаяр цо, яла а кийчъеннаяр из хьо дунен чу ваккха аьнна. فلما بصرت بك إلى جانبها, тӀеххьара хьо дунен чу ваьнна, шийна оагӀонца хьо Ӏовилла, ший нийсде хьо уллаш бӀаргавайначул тӀехьагӀа, نسيت آلامها, хьо дунен чу воаккхаш, ший мел лайна долаш дола лазараш дицдир цо. وعلقت فيك آمالها, ший мел йолаш йола дунен ойлаш хьох хеттар цо. ورأت فيك بهجة الحياة وزينتها, деррига дунен хозал, дунен гӀозал а хьогахь бӀаргаяйр цунна. ثم, цул тӀехьагӀа, انصرفت إلى خدمتك, хьона гӀулакх де аьнна эттар-кх из, ليلها ونهارها, ден-бийсан. تغذيك بصحتها, ший могашаленца хьона кхача хьокхар цо. وتنميك بهزالها, гӀелъяларца хьо воккхавора цо, хьо ворставора цо, وتقويك بضعفها, ший эшаяларца хьо чӀоагӀавора цо. تخاف عليك رقة النسيم, мух кхийтта тӀехьа хьо цамогаш хилар кхерар из. وطنين الذباب, моз тӀахайна хьона зе хилар кхерар из. وتؤثرك على نفسها, ший дегӀа тӀа хьо хоржар цо, بالغذاء, кхачаца, والراحة, дунен болаш бола салоӀамца. Иззал доккха да даьна-нанна хьакъ. ТӀаккха Даьла ниӀматаш сая варгвоацаш дукха да. Пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна: من أصبح معافى في بدنه, дегӀагахь могаш-маьрша волаш Ӏуйранга ваьнна саг, آمنا في سربه, дег чу сатем болаш, عنده قوت يومه, дийнахьа бакъал кхача болаш Ӏуйранга ваьнна саг, فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها, ший мел йолаш йолча хозаленашца Веза хинна волча Дала дуне шийна карзадаьча сагах тара ва из. ТӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: أحبوا الله, АллахӀ дукха веза, لما يغدوكم من النعم, цу Веза хинна волча Дала шоана лоаттадеш долаш дола ниӀматаш бахьан долаш. وأحبوني, со дукха веза, لحب الله إياي, Веза хинна волча Далла со дукха везар бахьан долаш. وأحبوا آل بيتي, са цӀен ахӀлой, са цӀен дезал дукха беза, لحبكم إياي, со шоана дукха везаш хилар бахьан долаш, аьннад Пайхамара. Веза хинна волча Дала ший везаргахь, шийна хам баргахь совдоахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.